Eyvallah çaylak. Komutanım agah değil. Tuzaklamışlar. En azından diğerleri doğru yerde. Onu anladık. Komutanım. Tuzakmış. Babanız burada değil. Demek ki hala hapishanede. Tamam Keşanlı, biz de içeri girmek üzereyiz. İyi misiniz siz? İyiyiz komutanım. Birazdan çıkarız. Tamam, dikkat edin. İzmitli. Çıkabilir miyiz? Nedir durum? Çıkmamız zor gibi komutanım. Çok mu kalabalıklar? Anladım, kalabalıklar. Ne yapacağız komutan? Adamlar girmek üzereler. Girsinler aslanım. Girsinler bakalım. Malzemen ne durumda? Ne var aklında komutanım? Aşık. Bu adam öldü mü? Mefta. Aşık, Tahir. Biraz daha dayanın. Sokmayın onları içeri. Emredersiniz. Demek ki babanız burada komutanım. Bakacağız Karabatak. Burayı aşmamız lazım. Sonra şifreli kapının önündeki güvenlikler var. O iş avcıda. Avcı, ne durumdasın? Üst koruma var. Sıkıntı yok. Siz engeli aşabilecek misiniz? Aşacağız mecbur. Hadi başlıyoruz. Hem oğlunu, hem seni, hem ülkeni, her şeyini elinden aldım Agah. Şimdi anladın mı kudretimizi? Anladın mı kim olduğumuzu? Anladım. Bir avuç aşağılık korkaksınız. Seni yavaş yavaş geberteceğim Agah. İçimize sızmak, bizi aptal yerine koymak ne demek? Cezasını dibine kadar çekmeni istiyorum. Acıyı hissede hissede gebermeni istiyorum. Bağlayın. ...15 dakika içinde kül olacaksın Agah. Önce sinirlerin ve damarların, ardından iç organların ve kasların kuruyacak. Sonra beynin kavrulacak. Adım adım, hissede hissede, düşüne düşüne gebereceksin Agah. Tadını çıkar. Elektriği 3 saniye aralıklarla ayarlı. Ha, bu arada baş ağrısına falan iyi gelir derler. Hadi görüşürüz. Bir küçük işimiz daha kaldı.
Buyurun Sayın Ateşem. Derman, başlıyoruz. Vay, beklenen an geldi demek ha? Büyük bir zevkle. Ne kadar kaldı? Birkaç saat var. Acele et. Sabırsızlanıyorum. Canlı yayın aracı geldi mi? Gelmek üzeredir. Bunları niye öldürmedik? İşimiz bitsin bunları da hallederiz. Geldiler. Güzel. Elini çabuk tut. Akşam haberlerine yetişmemiz lazım. Tamam. Ne olur bizi öldürmeyin. Ne olur. Sakin, sakin. Dediklerimizi yaparsanız kimseye zarar gelmeyecek. Ama dediklerimizi harfi harfine yerine getireceksiniz. Anlaştık mı? İyi, beni bir canlı yayın stresi bastı. Hava alacağım biraz. İlgilenin. Avcı sendeyiz. Tamamdır. 4 saniye yeter. Aa Fethi Bey, siz de mi buradaydınız? Ne o? Özledin mi? Ne alakası var? İşte bu kadar. İçerisi daha çetin geçebilir, dikkatli olun.
sol taraftan aşağı ineceğiz. Son şarjörü takıyorum. Boşa sıkma oğlum. Devlet malı o. Ayıp ettin komutanım. Şaka lan şaka. Şu durumda bile şaka yapıyorsunuz ya komutanım. Hayranım size. Daha bu bir şey değil İzmit'le antrenman bunlar. Çok operasyon göreceksin. Şurada sağ kurtaralım, bana uyar komutanım. Çaylak. Hadi oğlum Çin Seddi mi inşa ediyorsun ya? Bitmek üzere komutanım. Biz de öyle. Biz de. Ateşe devam, kesmeyin. Birazdan pilleri biter. Bak bak. Bizim pille çalıştığımızı düşünüyor bak. Kim veriyorsa bunlara o akılları. Ben şimdi onların akıllarını... Neyse. Çaylak. Hadi oğlum. Kalk mı çıkıyorsun lan? Komutanım az kaldı. Sabredin. Temiz. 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 Durduk yerde niye nöbet değiştirdik şimdi? Az adam kaldı. Ateşinin emriyle çıktı herkes. Kaç gündür uyumadık. Biz mi mahkumuz, bunlar mı anlamadım. Hadi etrafı kontrol edelim. Allah kahretsin, geliyorlar. Hazırlanın. Beklediğimden azlar komutanım. Keşanlılar halletmiştir diğerlerini. Adamları göndermişler belli. Tuzak kuracaklardı ya. Hadi Karabatak, hadi. Uçuyorum komutanım.
Baba, duyuyor musun beni? Baba! Eylem, babanın tutacakları başka bir yer yok değil mi? Var ama diğer kanatta. Nasıl geçebiliriz oraya? Oraya geçemeyiz, girişi farklı. Ama Agah Bey bu hücrelerden birinde eminiz. Açıldı. Baba! Baba, duyuyor musun beni? Komutanım bunların hepsi ölmüş. Aç, diğer kapıyı aç, diğer kapıyı aç. Baba, duyabiliyor musun beni? Baba! Beyler, güvenli bir şekilde geri çekilin. Mermim bitti. Benim de bitmek üzere komutanım. Ne yapacağız? Burada ölmek istemiyorum. Lan bu aşık da tam artist çıktı ha. Nasıl numara yapıyor? Bak bak bak. Ha. Patlayacak değil mi lan? İnşallah komutanım. Çaylak. Daha uzun vadeli dilekler için inşallah de bana. Lan patlamazsa adamlar delik deşik edecek bizi. Patlayacak komutanım. Patlayacak yani her zaman patladı biliyorsunuz. Mermileri bitti bunların. Sıkıştılar. Bunların sağ solu belli olmaz. Kalabalık gidelim. Hep beraber. Bence de. Yürüyün. Tamam. Baba! Baba neredesin? Baba, duyuyor musun beni? Komutanım! Baba! Baba, dayan! Baba, duyuyor musun beni? Baba! Baba, dayan! İşaretimi bekle. Bekle. Neredeler? Teslim olun. Saklanmayın. Yapacak bir şeyiniz yok. Sen öyle san. Şimdi çaylak. Oğlum bassana şuna.
bas. Komutanım patlamıyor. Nasıl patlamıyor? Ne demek lan patlamıyor? Patlat şunu. Hadi be. Hadi be patla be. Hadi be. Oğlum patlatsana şunu. Patlasana be. Hadi be. Lan patlat. Patlamıyor komutanım. Ver lan şunu ver. Baba dayan geliyoruz. Karabatak koruyun beni. Komutanım sakın çıkmayın. Yoğun ateş var, koruyamayız sizi. Sakın çıkmayın komutanım. Karabatak babam ölüyor. Komutanım imkansız, sakın çıkmayın. Kurban olayım, yapmayın. Seni de kaybetmeyeceğim baba. Üstü ince. Komutanım yapmayın komutanım. 3. Komutanım. Baba. Geldim baba, tamam, kendine gel. Baba iyi misin? Kendine gel. Geldik bak, buradayız baba. Tamam seni almaya geldik, buradayız. Bana bak aslanım. Sen devlet malısın. Patlat dedik mi patlatacaksın. Anladın mı aslanım? Patlat. Basıyorum. Patlatacak. Haydi. Hadi. Patladı. Vallahi patladı. Patladı abi. Ne diyorsun, anlamıyorum baba. Patlatacaklar, bilmem lazım. Tamam, çıkınca anlatırsın, tamam. Şu an bilsem de işimize yaramaz, hadi. Gidin buradan, çıkın gidin buradan. Olmaz baba. Bilmen lazım Yavuz, bir sürü bomba var, patlatacaklar, gidin buradan. Olmaz dedim baba. Olmaz, seni almadan olmaz. Ben burada annemi kaybettim, can yoldaşlarımı kaybettim. Seni de kaybetmeye niyetim yok, beraber çıkacağız. Bitmiyor bunlar, bitmiyor. Yük olurum ben size, çıkın buradan. Boşuna konuşuyorsun Agah Bey. Boşuna konuşuyorsun, biz geride adam bırakmayız. Burası tamam, çıkıyoruz. Gidin buradan. Dinliyorum Yavuz. Komutanım, babamı bulduk. Oh çok şükür. Hemen çıkın oradan. Yalnız ateş ortalıkta yok. B planına ihtiyacımız olabilir. Merak etmeyin. Devreye sokuldu bile. Mücahitler nasıl? Ne durumda? Onlar çoktan çıkmıştır. Tamam Yavuz, dikkat edin. Gidin buradan.
Resmen acı çeke çeke ölsün diye bırakmışlar Agah Bey'i. İnşallah iç organları sağlamdır. Elektrik verince içten yanmaya başlıyor insan. Biliyorum. Sadece düşünmek istemiyorum. Ben de ama hücrelerdeki adamların görüntüsü gözümün önünden gitmiyor. Nasıl bir yer burası böyle ya? Sözde demokrasiyi böyle getiriyorlar işte. Komutanım yardım edeyim mi? Gerek yok. Beyler, bayanlar, sanırım bu yaptığınız savaş çıkaracak bir hamleydi. İzinsiz girdiğiniz ülke toprağında bir de üstüne katliam yaptığınız için sizleri tutukluyorum. Ya da kısa yoldan idam ediyorum. Patladı abi. Patladı. Patladı çaylağım, patladı. Sen yaparsın da patlamaz mı aslanım benim? Biraz korkuttu ama ikincisi zamanında patladı. Heyecanı seviyor aga. Onun da tarzı bu. Abisi ne yapsın yani? Evet abi. Tarzım bu. Yürüyün hadi yürüyün. İndirin silahlarınızı. Bir kere daha söylemeyeceğim. Agah. Ölmemişsin. Ama kaçış yok. Seni o elektrikle yakarak geberteceğim Agah. Yavaş yak. Komutanım bir planımız var mı? Bekleyin. Cesaretine hayran kaldım komutan. Ama artık babanla öbür tarafta vakit geçireceksin. Çünkü hepinizi teker teker geberteceğim içeride. O kadar emin olma. Hala kafa tutuyorsun ya. Buradan nasıl çıkmayı düşünüyorsun? Sana bazı şeyleri öğretmek isterdim. Ama öğrenecek yaşı çoktan geçmişsin. İsterseniz dönün arkanıza bir daha bakın. Sayın ateşe.
Vatana ihanetten tutuklusunuz Ateş'e. Teslim olun ve sakın kaçmak için hamle yapmayın. Vur emri aldık. Dosyayı servis ettin değil mi? Sizden korkacağımızı mı sandınız? Tehditlerinize boyun eğeceğimizi mi sandınız? Tuzaklarınıza düşeceğimizi mi sandınız? Biz kimseden korkmayız. Hadi iyi günler. Buradan gidiyoruz. Hem de elimizi kolumuzu sallaya sallaya. Hadi. Yavuz durumu nasıl? Yolda kötüleşti. Nabzı çok düşük. Hemen müdahale etmemiz lazım komutanım. Hadi acele edin. Bir sıkıntı olmadı değil mi? Ateşe problem çıkartmadı inşallah. Yok komutan. Tam zamanında yetiştiler. Vatana ihanetten tutuklusunuz deyince yüzünün halini görmeliydiniz komutanım. Ders olsun. Durumu nasıl komutanım? Müdahale ediyorlar. Agah Bey dayanıklıdır komutanım. Çabuk iyileşir. Tabii ya. Bu nedir ki? Neler görmüştür o? İyileşir hemen. İnşallah Keşan'la. Nabzı iyi durumda. Hadi siz gidin. Ben de sizle kalayım komutanım. Yok yok. Gidin siz. Komutanım gerçekten bizde kalalım. Bir şey lazım olursa ben ararım sizi. Hadi siz gidin dinlenin biraz. Komutanım. Yoldayken konuşamadık ya. Anlatın bakalım nasıl hallettiniz tuzağı? Komutanım, Çaylak kardeşimiz sağ olsun bir bomba yaptı. Patlatmada yanında yattı. O nasıl bir düzenek? Adamları içeri çekersin. Sonra tetiğe bir bastık. Güm! Çok öyle olmadı da çalışmadı. Nasıl ya? Patlamadı mı? Vallahi patlamadı. Ha bu bomba yaptı patlamadı. Skandal. Tamam abicim ya. İçim yiyor zaten. Yok ya. Çaylak yapmamıştır onu. Lastik toptan patlayıcı yapar o. Ya siz bakmayın buna. Patlamaz olur mu? Tamam birkaç dakika geç patladı ama patladı neticede. Patladı mı? Heh, patladı. Hepimizin hayatını kurtardı ya. Aslanım benim. Estağfurullah abi. Takılıyorum ya. Benim kardeşim alıngandır bu konularda. Çok takılmayalım. Evet abiciğim. Yok o alınmaz ya. Alındın mı? Aa alındı. Oğlum takılma şaka yapıyorum ya. Benim asıl merak ettiğim... Niye geç patladı? Abi sen yapma Allah aşkına ya. Tamam oğlum.
Oğlum. Buradayım baba. Hayatımı kurtardın. Sen beni hayata getirdin baba. Yetiştirdin. Yanında lafı mı olur? Seni ben değil, annen yetiştirdi. Ben sana babalık yapamadım. Ama vatan için savaştın. İçimdeki vatan aşkı senin mirasınmış. Daha ne olsun, yetmez mi? Yeter mi? Yeter. Hala savaşıyorsun. Bu topraklarda çocuklar, masumlar anasını babasını kaybetmesin diye, ölmesinler diye hala savaşıyorsun. Daha ne isterim baba? Bu bana yeter. Yanında olmasını istersin. Karneni aldığında sevgi dolu bir sarılma istersin. İlk aşık olduğunda babanla dertleşmek istersin. Bisiklete binmeyi sana o öğretsin istersin. Sen bunlara mı üzüldün? Yıllardır hep içimde ukde olarak taşıdım. Üzülmek ne kelime. Üzülme bunlara baba. Hem inşallah oğlunla yapamadıklarını torunlarınla yaparsın. Arayı kapatmış olursun. Ha? Bir dakika. Yoksa Bahar hamile mi? Yok yok inşallah dedim. Yani kısmet olursa. Olur tabii. Olsun ya. Şöyle dedesi gibi yakışıklı bir torun olsa fena mı olur? Hemen ihtiyara bağlama. Vallahi çoktan bağladım evlat. Benden buraya kadar artık canım benim. Sen iyileş. Sonra uzun uzun konuşuruz bunları. Birazdan gideceğiz hastaneye. Allah'ıma şükürler olsun ki bana senin gibi bir evlat verdi. Eyvallah oğlum. Eyvallah. Evet komutanım. Agah'tan edindiğimiz bilgileri istihbarat aracılığıyla bütün emniyet birimleriyle paylaştık. Herkes teyakkuzda. Özellikle İstanbul'da bütün emniyet aramalara başladı. Tabii komutan. Şimdi trafik yoğunluğunu öğrenmek ve TEM otoyolundaki kazanın detaylarını almak için muhabirimiz Aslı'ya canlı bağlanıyoruz. Evet Aslı sendeyiz. İyi akşamlar efendim. Aslı şu an yanımda. Ama tahmin edeceğiniz üzere şu an konuşacak vaziyette değil kendisi. Eğer yayını keserseniz Aslı ölür. Bunu söylememe gerek yok herhalde. Allah kahretsin.
Evet, devam işareti geldi mi yoksa Aslı'yı vurayım mı? Evet, sizi dinliyoruz. Güzel. O zaman haberlerimizin detaylarına geçelim isterseniz. Şu anda hepiniz neden burada kameraların karşısında olduğumu merak ediyorsunuzdur. Öyleyse söyleyeyim. Şu an ülkede ne kadar polis, jandarma ya da istihbarat ya da asker, güvenlik birimlerine dair ne varsa hepsini çaresiz durumda bıraktım. Güvende değilsiniz. Şu an ekranların karşısında eğer ben varsam güvende değilsiniz. Nihayet tanıştık Türkiye. Size yalan söylüyorlar. Şu an İstanbul'un en kalabalık yerlerinden birine patlayıcılar yerleştirildi. Neler yapabileceğimizi herkese göstermek için. Devamı gelecek. Sizin yerinizde olsam şehri terk ederdim. Şaka yapmıyorum. Eğer şaka yapıyor olsaydım şu düğmeye bastığım anda hepiniz aynı gürültüyü duymazdınız.